Topa Pasian huhna tawh hun khat ama thu ngaih nading i ngah kik manin ah ama tungah lungdam ko hang. Tuni-a i etkhop dinga kong teel ahih leh Sam Late number 3na hi. Tua na na sim pah ni in ah, Topa aw, ka galte tam mahmah a, mi tampi takin kei hong langpang nainai uh hi. Pasian in amah huh lo ding mi tampi in hong ci uh hi. Ahi hangin Topa aw, nang pen ka kidalna lum, ka minthanna le ka lu hong phongpa na hi hi. Nakpi takin Topa ka galsap a, amah in a mual siangtho panin kei hong dawng hi. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Keimah a hong galbawl, keimah a hong umcih mi 10000 tampite ka kihta kei hi. Tho in Topa, kei hong hon in ka Pasian. Bang hang hiam cih leh ka galte khempeuh paang nangmah in na benggawp a, migilote ha na sutan hi. Gualzawhna pen Topa nangma hang ahi hi. Na mite tungah na thupha hong tung ta hen. Tuni in ah hih lai-ah David i a gelh, ama la tampi a phuahnate lakah kahna tawh kisai, lament, kahna la a kici a khatna tua na na en ni in ah, tua kahna la i cihte pen hih Sam sungah tam na tam mahmah a, Sam a i et ciangin ah 100 panin ah 40 ciang, 100 panin 40 ciang, 40% pen kahna la na na hi hi. Bang hanga mi a lungkham cianga Late sung na sim nuam uh hiam, Sam sung na sim nuam uh hiam i cih leh, Kumpi David in a lungkhamna, a cihmawhna, a kahna la, ahih kei leh a gelhte in tua bang a na gelh ahih manin, tunin ente, eite zong tuate mah in hong hehnemin, tuate mah tawh zong ei i nuntakna na kibulh thei tawntung hi. Tuni-a thulu a i neih dinga kong teel ahih leh, buaina sunga lungnopna cih tua in ah en leng ka deih hi. Buaina sungah, buaina khen lam ahi lo, a buaina pian sung mah ah lungnopna, calmness in the midst of trouble ci in ah en leng zong et theih ding hi. Tua i Lai Siangtho simna pen Absalom, David i tapa in ah Samuel khak nihna a lian 15na a kipatin 18 kikal ah a pa hong langpang bek hi loin Jerusalem panin David hong taikhia in, a van dang teng zong la man lo ahi tam maw, khedap nangawn bulh loin tua Olive mual khawng, Gideon mun khawng tua bangin hong kan hi. Tua banga genthei taka a pai lai in ah David in ah tua a experience, tua bang a tuahkhakna, tua a gelh hi dingin kilamen hi. David pen Pasian in a mawhna maisak hi. Bathsheba tawh a mawhna, mi zi tunga a angkawmna maisak a, Uriah a pasal a thahsakna zong Topa Pasian in a kisik manin maisak hi. Ahi zongin tua mawhna gah pen hih lai-ah zong tung mawk hi. Na inn sungah namsau, ahih kei leh na inn sungah buaina veng lo ding hi a cih tua kammal pen hih lai-ah zong hong tung hi. Ute naute, mawhna pen kihih thei a, ahi zongin tua mawhna zong kipulak leh Topa'n hong maisak hi. Ahi hangin i mawhna sep gah pen ei nuntakna hong zui veve in kithuak veve hi cih i phawk dingin ka deih hi. Tua hangin hih lai-ah David tawh kisai i gen sawm laitak mah in ah, buaina pen zong siksan in nei thei leng, buaina pen zong siksan a kahtoh nadingin na nei thei leng, ei a hampha hi ding a. Ahi hang tua buaina pen i kikhuhsak khak leh i nuntakna guallel hi ding a, i nuntakna zong man nei nawn lo, zat theih nawn lo kisuak ding hi. Thu li tam lo loin na gen ni in ah, David i buaina, David's conflict, David's trouble, ci leng a neu khatna le nihna na na en ni in ah, khatna a tapa hangin na a sak mahmahna, a tapa hangin genthei a kisakna ci ni in ah, the hurtfulness because of his son ci in ah kong koih a, ahih kei leh the painfulness because of his son. Absalom in ah a delhkhiat lai-in galdangte sim hi leh thuaksiam ding a, ahih kei leh midangte i bualsiat hi leh thuaksiam ding a, ama tapa lawmlawm in a kumpi tokhom tuh dingin a pa delhkhia hi. Tua bangin maizumhuai takin, tua bangin guallel takin, a tapa va do a va thah ding lah hi pah sam lo, a va om ding hi thei lo ahih manin lungtang na takin ah cimawh takin pai hi. Tua banga khedap zong but lo a, tua banga Kidron guampi khawng, Olive mual lama, tua ciang Jordan lama a pai lai-in mi khat in ah suang tawh na deng a, Simeon kici khat in ah, Simei pen in ah, tun na thei hia, nang mi tualthatpa aw, na tungah hih bang gentheihna hong tung hi ci. Tua laitakin ama galkap makai khat in ah, hua ui khat pen, ahih kei leh hua pa pen ken va that ning ci. David in ah, bangmah that ken. Pasian in kei tungah hong tung dingah a deih ahih manin ah ka thuak ding mah hi ci. Ute naute, David in tua a tapa i amah a hawlkhiatna lungkham bek hi loin, ama mawhna pen a kimaisak khit hangin ah, kamsang Nathan in a gen, hih bangah na gamtat siat manin na inn sungah buaina om ding hi a cih pen phawk tawntung ding hi. Tua ahih manin hih lai-ah a tapa hangin na sa mahmah. Absalom a sih ni-in zong, "Aw Absalom, Absalom, nang tangin kei si hi zaw leng maw?" ci-in a kap ngeungeu bek hi. Tuni in ute naute, tua David i buaina hi. Tua bek hi loin ah a neu khatna i sim a ahih leh, Kumpi David in ah ama ading haksatna a neu khatna mah zong na pulak pah hi. Amah huh ding nei lo a a cihmawhna. Bangci a na na gen hiam cih leh, bang thu hangin minam dangten siat nadingin kei tawh kisai Topa aw ka galte tam mahmah a, mi tampi takte kei hong langpang hi ci. The helplessness of David. Mi tampi takte, tunin i nuntakna ah haksatna i tuah tak ciangin mi khempeuh in hong simmawh hi pah kenteh David zong. Ahi zongin aman mi khempeuh a et ciangin a langpang ding zahin mu pah hi. I nuntakna a siat tak ciangin mi khempeuh zong kimuang lah thei hi. Mi a pau khempeuh in peuh ei hong gensia khawng kisa thei hi. A nui khempeuh nangawnin zong ei hong nuihsan peuh kisa thei hi. Ahih kei leh a kihuau sim, a kiholim khawng i zak ciangin ah, aw kei thu gen hi inteh kici thei. Tua lungtang David in ah, Topa aw ka galte tam mahmah a, mi tampi takin kei hong langpang nainai uh hi. Hong langpang dingte pen tam deuhdeuh in kei tawh kisai, a kumpi ding uh a teel teng mah, ahih kei leh a an a piak teng mah, a galkap sungah a zat teng mah zong hi kha inteh. Tuni in ute naute, tua bangah David i nuntakna, ama dinmun, ama omna mun haksa sakna tua na gen hi. Tua ciangin ama dinmun ah lametna nei lo ahih dan, the hopelessness of his situation. A neu nihna, Pasian in amah huh lo ding hi, mi tampite in hong ci uh hi. Nidangin Pasian in huh mah, Goliath mai-ah huh mah, ahih kei leh kumpi Saul mai-ah huh mah, ahi hang tu tungin huh nawn lo ding hi. Ute naute, na Pasian in hong nusia lo hi. Haksatna na tuah hangin, mite in ci mah inteh, ahi zongin ah Pasian in hong nusia mawk lo hi. Hih lai-a David buaina pen, nang zong tunin hih bang buaina na tuah khak ahih leh, innsung buaina hi ta ve, mimal buaina hi ta ve, lunggimna, sum le pai cihmawhna ahi zong, nasepna nei nawn lo ahi zong, tua ciang tung ding nite, khate le kumte na et ciangin lungkhamna ahi zong, Pasian in nusia ta hi, mi in hong ci kha zong, a kiholim peuhpeuh in nang hong gen ding na sak laitakin, i nuntakna tua bang linlian David in na tuak hi. Tua bang sung panin amah a bang ngaihsutna na na nei hiam cih tam lo mah na gen leng, David i lungmuanna, David's confidence a ci nuam hi hang. A neu thumna, aman hih lai-a haksatna pan bang dingah lungmuanna tung pah hiam cih leh, a neh ama Pasian, aman a haksatna a tuah tak ciangin mite kiangah kei bang cih ding na ci het lo hi. A neu thumna en leng, ahi hangin Topa aw, nang pen ci ve, amah Pasian tawh, Pasian in nusia min ci mah, ahi hang aman a Pasian bel hi. Tua hangin ah David i lungmuanna, khatna, amah a tuam a kidalna hi. The covering protection of David ci ni in ah, aman bang gen hiam cih leh, nang pen Topa aw, ka kidalna lum na hi. You are a shield. Ka kidalna na hi. Tunin amah a tuam hi. Hih lai-a galkap amah nusia lo teng tawh a pai hangin, Topa Pasian aw, ka kidalna nang pen na hi. Hih lai-a ka general hong zuite ka kidalna mihing lam pan a bat hangin nang ka kidalna na hi hi ci. Ute naute, tunin zong Topa i kidalna lum hi. Topa i belh hi. Topa hong tuampa hi. Topa i kulhpi hi. Topa pen i kidalna, i covering protection ahi hi cih tua i lungsim a om le deih hi hang. Tua mah bangin ah aman ama kihutkhiat nading, ama suahtak nading ngetna bawl hi. Hih ci-in ci hi. Nang pen ka minthanna le ka lu hong phangpa Topa nang na hi. Amah in the cry for protection. David in a covering presence bek hi loin, cry for protection. Hong hun in, hong kem in, ka lu hong phong Topa na hi hi. Saul tung pana hong phongpa hi teh, Goliath mai-a hong phongpa hi teh, Philistine ka dote khempeuh laka ka lu a kempa hi teh, tu tungin zong hong kem dingpa hi teh ci-in ah Topa tungah na kiko hi. Huhna na na ngen hi. Tua mah bangin amah Pasian pen a kidalna ahih manin a lungmuanna zong, ahih kei leh a lungkimna zong a neu lina na gen hi. Nakpi takin Topa ka sam a, ahih kei leh ka galsap a, amah in a mual siangtho panin kei hong dawng hi ci ve. The confidence for his protection. David i amah a kidalna Pasian ahih mana lungmuanna. Topa ka sam a, amah in Zion panin, ahih kei leh ama omna mun panin kei hong dawng hi. Ute naute, tuni in i nuntakna, leitung buaina, tuikhangte hong om mah ei, natkhel satkhel hong om mah ei, kial hong tung mah ei. I nuntakna nisimin i pusuah ciangin natna peuhmah tua tawh kilawh thei ding dinmunah ding hi hang. Kituam theih bangah i kituam ding mah hi. Ahi zongin Topa i sap tawntung kawm ding mah hi. Hih lai-ah David in, tua hangin nang ka kidalna hi teh, nang kong sam hi, tua bek hi loin nang pen na mual siangtho panin ah kei hong dawng na hih manin ka lungmuang hi. David's confidence. David i lungmuanna. Ute naute, tai kawmkawm in ah, guallel takin pai kawmkawm in tua lungmuanna nei mawk hi. A buaina veng hi nai lo hi. Ahi hang a buaina sungah Topa in ah dawng ahih manin, a sap Pasian in dawng ahih manin, aman ah tua lungmuanna na na nei hi. Tua thupi mahmah hi. Tu laitakin i buaina lak mah ah, i buaina sung mah ah, i lungkhamna sung mah ah hong dawng Pasian na hi a. Late Sam bang hanga kideih hiam cih leh lungkhamna tampi na kigelh hi. Thumna, tauna, lunghihmawhna, buaina tampi na na om. Ute naute, ei zong a taktakin ci leng, i buai tak ciangin Pasian kibel a, Pasian angsung kitung kizuan zaw hi. Tua hangin aman zong nakpi takin Topa ka sam a, aman kei hong dawng hi. A tokhom tung pana tu, ka tokhom ka nutsiat hangin a tokhom tunga tu Topa in kei hong dawng hi na ci hi. A ban pai ding hi leng, David i lungnop hithiatna ci leng ka ut a, David's calmness. Tai kawmkawm, patau kawmkawm, a Lai Siangtho Samuel khang nihna a lian 15, 16 bang en leng, koi a giak ding, Jordan kan ding, kan lo ding maw cih khawng, zan in ah Absalom galkapten hong delh ta le bang ci ding cih khawng lakah David i hih lai thupi mahmah hi. Jordan lui kan ding maw, kan zo lo ding maw cih, tua bang kikawmkal a a om lai un ah David in ah, David i lungnuam hithiatna Pasian a sap manin bang hong gelh hiam cih leh, lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka tho kik hi. Thugenpa sermon khat ka simna ah, "How is your sleep?" ci hi mun zang in ah, na ihmut a nuam hiam ci. Tua hangin David lungsim sungah lungnopna, David's inner peace ci leng ka ut hi. Bang hang hiam cih leh amah galtai kawmkawm napi a sung tawngah, a sung lamah lungnopna nei. Amah guallel mahmah napi, amah minsia mahmah napi, amah miten zahko napi, a sung tawngah a mual siangtho a om Pasian a sap manin ah, tua sung tawngah lungnopna na nei. Tua hangin aman lumin ka ihmu a, ute naute, lumin ka ihmu ding a, ahih kei leh ka ihmut sawm a zong hi lo, ka ihmu hi. Tuni-in ute naute, ihmu thei hi. Topa in hong kem ahih manin tho kik ding ka hi. Hih lai-ah a lungsim tawngah a lungmuanna pen Pasian piak hi. Ei zong tuni-in ah i nuntakna, leitung i hong piak theih loh, Jesu in kei lungnopna a cih pen tuni-in ah tua mah Topa Pasian in hong pia thei hi. I buaina sung mah, i kahna sung mah, i guallelhna sung mah Topa Pasian in hong pia thei hi. David's inner peace, David i sunglam lungsim tawngah lungnopna, tua a neu ngana. Tua ciangin David in ah tunglam a et ciangin ci ni in ah, tua lungnopna nei hi. David's upward peace. Bang hang hiam cih leh aman hih ci a ci ve, Topa aw, hong kem na hih manin ka tho kik hi. Tunglam en to kawm in ah, hong kempa pen ka kima namsau tawh, tei tawh a dingte hi kei, a lum tawh hong kemte hi kei. Hua lai-a a ihmu lo, lusu lo, ihmu lo Topa, nangma hangin ah kei lungnuam ka hi. Tunglam pan hong pai, tunglam ettoh man a lungnopna, upward peace na na nei. Na kim na kiang na et ciangin na lungmang kha inteh, ute naute, gilkial vive mu niteh, sihna vive zong mu kha niteh, ahih kei leh haksatna vive zong mu kha niteh. Ahi zongin tunglam zong na na en in. David in zong tunglam na en hi. Vana aksite a bawl, hih ni kha a bawl kei hong kempa hi. A bawlnate tuni tan a khat zong a buaisak lo Topa hi na ci hi. Tua hangin amah ah inner peace bek hi lo, upward peace, sungtawng lungnopna, tunglam et man lungnopna. Tua ciang a pualam a et tak ciangin, a pualam, a kim a kiang a et ciangin zong lungnopna nei. David's outward peace. David in a pualam tawh kisai-in lungnopna aman hih bangin na pulak hi. Keimah a hong galbawl, kei a hong um cih mi 10000 tampite ka kihta kei ding hi. Ute naute, a galkapte khempeuh amah a zui lo teng ama langpang hong suak mawk hi. Mi 10000 tampite ka kihta kei ding hi. A pualamah om peuhmah kihta kei ning. Tuni-in ah ute naute, vaksuk vaktohna, mawtaw tungah i tuan ciang kilau ta, vanleng sungah tuang leng kilau ding hi ta, meileng ah tuang leng kilau ding hi ta. I tu paina na ah sumbuk pi-a i pai ciangin social distance kici a, tua lakah kiteng hi. Ahi zongin a pualam buaina pan zong kei ka belh Pasian in ah hong kem ding ci-a tua lungnopna hi. Tua hangin buaina sungah lungnopna a ci hi hang. Tua pen tuni-in ah i nuntakna ah Topa Pasian in tua nei dingin hong deih hi. Tua bek hi loin i zawhna ah David i Pasian ci leng ka deih hi. David's God. David i Pasian pen. Tua hangin ah Max Lucado in bang na gen hiam cih leh, "Don't measure the size of your mountain, but speak to the mountain how big, how great your God is," a ci. Na haksatna mualpi pen bangci a lian hiam cih tek en la, tua na haksatna mualpi kiangah na Pasian bangzah tak a lian hiam cih gen in ci ve. Tua hanga i Pasian, David in tua buaina sunga a Pasian letna tuni-in ah tam lo mah na na gen leng ci hi hang i zawhna ah. Ama kikona a za Pasian hi. He hears his prayer. He hears his earnest plea. I ci nuam hi hang. Aman ah, "Tho in, tho in Topa aw, kei hong hon in ka Pasian aw," ci-in ah na na sam a, Topa Pasian pen a ihmu a tho in a ci hi lo hi. Ahi zongin Topa kei hong huh dingin hong manlang in a cihnopna hi. Tuni-in David le Pasian kikal kizopna pen, mite in bang a gen zong, ka kumpi tokhom tu tadin ka tan zong, guallel in ka om zong, ka Pasian tawh a omkhawm ka hi hi, ci thei. Nang zong tuni-in ah Pasian tawh na omkhop leh, Pasian tawh na kizop nak leh, buaina sunga lungnopna i cih pen nang zong phawk ding hi teh. Tua pen tuni-in ah manpha mahmah hi. David i ka kikona a za Pasian, ama kikona za Pasian, ama galte a kisaktheihna uh pana a sugawp Pasian. Bang hang hiam cih leh ka galte khempeuh paang nangman na benggawp a, ci ei ve, migilote i ha zong na sutan hi. Ute naute, David in ah migilote, kei hong langpangte paang na beng hi. A ha nangawn uh na sutan hi. Tuni-in ah David in a galte tungah, amah langpangte tungah bangzah taka Pasian in ah amah huh hiam cih teci panna, ahih kei leh a phawkkikna pulak hi. Tua hangin hih lai-ah ama galte kisa thei mah hi. Ahi zongin Topa Pasian in kei hong huh ahih manin note hong sugawp ding hi. Topa tawh a kizomte, ute naute, a hamphat dan, buaina om lo hi lo a, tua buaina sungah zong Topa in ompih a, tua buainate hong veng ding hi cih zong thei khol a, hong ven ni ciang zong lungdam ko ding hi a, a buaina sung mah zong Pasian na na samte hi. I zawhna ah aman ah gualzawh lungdamna le thupha phatna nei hi. David render praise because of deliverance, a ci nuam hi hang. Nong hotkhiat manin ah ka lungdam hi, ci khol hi. Tua hangin i Lai Siangtho ah hih bangin kigelh hi. Gualzawhna pen Topa nangma hang ahi hi, ci-in ah i Lai Siangtho ah zong kigelh hi. Deliverance is from the Lord, cihna hi. Lai Siangtho dang khenkhat en le uh cin, salvation belongs to the Lord. Gal pana suahtakna pen, gal pana hotkhiatna pen Pa Pasian kiang pan ahi, Topa kiang pan ahi hi, ci. Ute naute, tuni-in ah David i Pasian i cih pen na manpha mahmah hi. Tua a Pasian in na na hotkhiatpih hi. Buaina tuak mah, buaina panin aman Pasian na sam hi. Tua buaina a sap manin a Pasian tawh kizopna, buaina sung mah a kizopna hoihtak a neih manin Topa Pasian in suahtakna na pia, gualzawhna na pia hi. Thu nih tawh hong zo ning. Khatna, tunai a ka laibu simna, papi khat in ah ama la, donkey, ama la, tua pen teeksa lua ta, teeksa lua ahih ciangin a va thah hial ding la hisa lo. Tua banga tua a la pen, tua a ganhing pen hih kawkhuk sung khat ah kia citciat hi. Min ama kiangah, "Ei, na la, Na sabil tung. Hua kawkhuk sungah ki-ei ci. Aman, aw, a pha ve. Mite kiangah, tuu tawh na kuan unla, lei na vukcip lel un. Amah pen teek lua ta in, ka thah dingin lah hehpih huai ka sa in, na vukcip lel un, kei muh loin ci ei ve. Tua mite kuan in ah lei, tua kawkhuk sungah lei lawn uh hi, lei sung uh hi. Tua bangah a vuh uh ciangin, tua la pen in bang na na hih hiam cih leh, mite in tua lei a lomlom ah a khiatsuk ciangin, a tungah, ama tungah len denna hi. Ahi hang a la pen in tua a leite pen singkhia mengin, tua a leite tungah na na dingto zel, na na dingto zel, na na dingto zel ahih man a tawpna ah a pualam a tungtan hong tungto hi. A haksatna, amah sih nadingah a kivuh nading pen aman siksan in na zangto lianlian in, tua siksan a na zat manin tua la pen si lo suak hi. Na haksatna siksan dingin Pasian in hong pia hi. I zawhna ah sawltak Paul le Silas in ah, hua Philippi jail sunga zan kimpi a nungzang, a nungzang uh satna si le nai tawh kidim napi a, gilkial a, a khe uh sikkol tawh kibulh a a om lai un ah zan kimin la na sa uh hi. Ute naute, midnight song, zan kim lai la Pasian mite in nei uh hi. A gentheih laitakun, na a sak laitakun, a gilkial laitakun, a mangbat laitakun, khuavak a muh loh laitakun la na sa uh hi. Tua pen ei ve, tua David in ahi la na phuak hi. Tua la phuak a phat Pasian Jehovah in David na honkhia a, nang le kei zong na haksatna sung, na buaina sung mah pan sam leteh Topa Pasian in hong honkhia ding a, Paul le Silas zong lamdang takin honkhia hi. Pa Pasian in tuni-a ama kammal i gen, Topa ompih manin lungnopna, haksatna sung lungnopna, phatna, haksatna sung mah a gualzawh phatna a nei thei ding le gualzawhna a mu thei dingin Topa Pasian in ama kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen.